Un feliz sábado para cada uno de ustedes. A happy Sabbath to each one of you. Me alegra mucho poder estar aquí con ustedes y poder compartir un tiempo de la palabra de Dios. I am very happy to be able to be here with you today and to share some time in God's Word. Para dar inicio vamos a encomendar este tiempo a nuestro Padre Celestial. And to begin, let us pray together so that we can ask for the presence of our Heavenly Father. Padre, le damos la gloria y la honra Father, we give you glory and honor, y las gracias, Señor. and we give you thanks, dear Lord. Las gracias porque no podemos verlo físicamente, Thank you because although we cannot see you physically speaking, pero usted en su soberanía se ha dado modos para dirigirnos y guiarnos. yet in your sovereign power you have found ways to lead us, Y nos ha dejado su palabra, and you left us your word, que es una lámpara, which is a lamp, es una luz, is a light, una guía and a guidance hacia la patria celestial. to the heavenly land. Le damos las gracias por su palabra We give you thanks for your word, y le damos las gracias por nuestro Señor Jesucristo, and we give you thanks for our Lord Jesus Christ, nuestro precioso Salvador, our precious Savior, comprensivo Salvador. who is a Savior who comprehends. Y gracias por la obra del Espíritu Santo. We also give you thanks for the work of the Holy Spirit. En el nombre de Jesús. In the name of Jesus we pray. Amen. Bueno, esta mañana vamos a respondernos una pregunta. Well, this morning we're going to answer a question. La pregunta es, The question is, vamos a tener aquí una presentación, ¿por qué estudiar la Biblia? why to study the scriptures? Why to study the Bible? Salmo 1, vamos a leer lo que dice en el Salmos 1. Let's go to Psalm 1, Capítulo 1, versículo 1, dice así. Psalm 1 and verse 1. Bienaventurado el varón que no anduvo en consejo de malos, ni estuvo en camino de pecadores, ni en silla de escarnecedores se ha sentado. Blessed is the man that walketh not in the counsel of the ungodly, nor standeth in the way of sinners, nor sitteth in the seat of the scornful. Sino que en la ley de Jehová está su delicia, y en su ley medita de día y de noche. But his delight is in the law of the Lord, and in his law doth he meditate day and night. Entonces, ¿un creyente debería leer la Biblia? So, does a believer, should he read the Bible? Sin duda es un rotundo sí. Well, without any shadow of a doubt, the answer should be yes. Ahora puede surgir otra pregunta. ¿Los creyentes tenemos el hábito de leer la Biblia? Now, another question can come to our mind is that every believer has the habit of reading the Bible. ¿Con cuánta frecuencia lo hacen? How often does a believer read his or her Bible? Si es esencial que un creyente lea la Biblia, ¿cuánto lo hace? Now, if it's something essential for the believer, if to read the Bible is something essential for the believer, how often he or she engages in reading it? Si es una marca de que es un cristiano, ¿cuán frecuente lo hace? If reading the Bible is a mark of a Christian believer, how often that person engages in reading the scriptures? Se hizo un estudio en una iglesia Well, one church did a study. y aquí tenemos algunos resultados que son en Estados Unidos. This is a poll that was done in the United States. En 2.500 personas se hizo un estudio. They did a study among 2,500 people. Y se preguntó cuán frecuente estudia la Biblia.
And the question was asked, how often do you read the Bible? El 32% respondió cada día. 32% answered that they read the Bible every day. El 27% algunas veces en la semana. 27% answered a few times a week. El 12% una vez a la semana. 12% said once per week. El 11% unas pocas veces al mes. 11% of the poll answered a few times a month. Y el 12% casi nunca. And the 12% of those interviewed answered rarely or never read the Bible. Puedo hacer tal vez esas preguntas aquí en la audiencia. And perhaps I can make the same question right here for my audience. O a los que nos están acompañando en las redes sociales. Or perhaps I can make the questions to all of those who are following through social media. Y puedes escribir tu respuesta. And you can write down your answer. ¿Cuántas veces How many a la times? semana estudias tu Biblia? How many times during the week do you study your Bible? How often do you study the Bible? ¿En qué porcentaje de esa encuesta entrarías tú? So when you take a look at the poll, in what percentage are you in? ¿Todos los días? Are you in the percentage that reads the Bible every day? ¿Una vez a la semana? Or are you in the one that says once per week? ¿O casi nunca? Or you never or rarely you read the Bible? La pregunta es ¿por qué estudiar la Biblia? Now, why should we study the Bible? Yo quiero compartirles algunas razones. Well, here I would like to share with you some reasons. No son todas I don't believe these are all the y tal vez no reasons. son las más importantes. Perhaps they're not the most important, Son algunas razones que yo he logrado recolectar en la experiencia de mi vida cristiana. but these are reasons that I have put together from my Christian experience, Si from tú- my own experience. Si tú tienes otras razones, escríbelo ahí en los comentarios. Nos va a ayudar mucho. But if you would like to add another reason of why it's important to study the Bible, write it right there in the comments because these will be helpful. Una de las razones por las cuales tenemos que estudiar la Biblia es por la condición actual de la iglesia cristiana y la escasez de la sana doctrina. One of the reasons why we should study the Bible is because of the current condition of the Christian church Yo no sé si and están de, also the lack of sound doctrine. yo no sé si están de acuerdo conmigo. I don't know if you agree with me. ¿Será que la iglesia está padeciendo Could it be that the church is suffering de sana doctrina? from lack of sound doctrine? Cuando las mujeres fueron al sepulcro de Cristo, When the women went to the sepulchre of Jesus, exclamaron, they cried out, se han llevado a mi Cristo. "Oh, they have taken away our Lord." Hoy en día cuando escuchamos sermones podemos exclamar de la misma manera. Today, when we hear some sermons, we can also have the same sentiment. Se han llevado a mi Cristo. They have taken away my Lord. No encuentro a Cristo en tu sermón. I don't find Christ in your sermon. No encuentro el Evangelio en tu sermón. I don't find the gospel in your sermon. No sé si están de acuerdo conmigo I en don't know eso, if you agree with me, pero yo así lo percibo. but I perceive it like that. La escasez de la sana doctrina. There is a scarcity for sound doctrine. En la Biblia hay palabras muy importantes, In the scriptures, you find very important things fundamentales para el cristianismo. which are foundational for the Christian. Yo quiero preguntarte esta mañana, And here I would like to ask you, ¿entiendes qué es justificación? do you understand what is justification? ¿Entiendes qué es santificación? Do you understand what is sanctification? ¿Entiendes qué es redención? Do you understand what is redemption? Propiciación. What is propitiation? Son palabras muy comunes y fundamentales en el Evangelio. These are common words and they're foundational words in the gospel. Y si me permiten, And if you allow me,
hacer un comentario en cuanto a estas dos palabras, to make a comment in regards to these few words, justificación y santificación. justification and sanctification. El mal entendimiento de los conceptos de estas palabras To have a misunderstanding on these words ha causado y causa muchos problemas dentro de la iglesia adventista. have caused and it continue to cause problems within the Seventh-day Adventist Church. Muchos Many problems. no saben cuál es la diferencia entre justificación y There are santificación. many who don't know the difference between justification and sanctification. Por otro lado, In another hand, hemos reemplazado el estudio de la Biblia por actividades en las iglesias. we have replaced the study of the Bible for church activities. Pensamos que mientras más actividades realicemos o participemos, estamos reemplazando mi responsabilidad de estudiar la Biblia. We consider that in as much as I participate in many activities, many church activities as possible, then I am replacing my responsibility of personal Bible study. Cuando escuchen un sermón, examinen eso. And please, when you listen to a sermon, examine this. ¿Está Cristo ahí? Is Christ there? ¿Está el Evangelio ahí? Is it the gospel there? ¿Hay sana doctrina ahí? Is there sound doctrine in what you're hearing? ¿O entro cargado y salgo más cargado aún? Or is it that I come to the church with a lot of burden, but I leave with more burden? Número 2, Number 2, ¿por qué debemos estudiar la Biblia? why should we study the Bible? Por la condición espiritual de las familias. Well, the other reason is the spiritual conditions of the family. En este tiempo, la familia está siendo atacada por diferentes flancos. The family today is being attacked by different fronts. El diseño original de Dios de And that- familia está siendo atacado. And the original design of God for the family is being attacked. Sufren tanto las familias que no profesan ningún credo, There are even the families who do not profess faith in a creator, they're suffering also. y lamentable decirlo, también familias cristianas. And sadly to say, there are Christian families who are also suffering. ¿Sabían que hay una similitud de casos de divorcios entre cristianos y no cristianos? Do you know that there is a similar rate of divorce among non-believer families and Christian families? Al no estudiar la Biblia, las familias no tienen en claro su propósito. When we don't study the Bible, then the family doesn't have clear what is their purpose. No saben el diseño para el cual Dios hizo a la familia. They don't know the purpose, the design by which God instituted families. Hay un rol para el hombre, There is a role for the man, hay un rol para la there mujer. is a role for the woman. Pero lamentablemente, aún entre el cristianismo, esos roles no se han comprendido. But sadly to say, even among Christians, those roles are not being understood. Y al no comprender el diseño del matrimonio ni su función, And when we don't understand the design and the purpose of marriage, esta empresa llamada matrimonio, esta institución llamada matrimonio, this institution, this enterprise called marriage corre peligro. is going to be at risk. Ante un evidente ataque a la familia, And in front of that evident attack against the family, necesitamos proteger a nuestra familia mediante el estudio de las Escrituras. we need to protect our families through the study of the scriptures. ¿Y en qué me va a ayudar las Escrituras para mi familia? And how the Bible is going to help my family. Bueno, el diseñador de la familia dejó este libro para que podamos sobrellevar la familia. Well, the one who created the family has left us this book so that we can learn how to lead, how to conduct a family. Número 3, Number 3, por la condición del mundo. and the other reason is the condition of the world. Es
es evidente que estamos viviendo momentos muy especiales en la historia de la humanidad. It is evident that we're living in very special times in the history of humanity. Y nosotros, los cristianos, And we, as Christians, no podemos vivir de una manera indiferente de lo que está sucediendo alrededor nuestro. we cannot live in an indifferent way to what is transpired or what is surrounding us. Jesús mencionó de que somos la sal de esta tierra. Jesus said that we are the salt of the earth. Y con un propósito de preservar, And that was with the purpose of preservation. un conservante, It's like something to preserve. conservadores, We are preservative que evitaremos que esta sociedad se corrompa. to avoid that a society will corrupt. En la época de Jesús, In the time of Jesus, las carnes eran empapadas con sal the meat was covered with salt para preservarla to preserve it y que no se pudra. and avoid it to rot or to decay. Como cristianos estamos involucrados en nuestra sociedad. So as Christians, we should be included, we should be involved in our society, Preservando la sociedad preserving society para que no se pudra. so that that society may not rot. Entonces podemos ver ahí que la condición de este mundo, So right there we can see that the condition of the world, en gran parte, in a great part of it, los cristianos somos responsables de esto. we as a Christians, we are responsible for that condition. Eso nos va a hacer salir de nuestra burbuja And perhaps this is going to help us to come out of our own bubbles. y vamos a empezarnos a involucrar en diferentes aspectos de la sociedad. And we are going to be perhaps more interested in being a part of different aspects in society, Buscando la preservación. seeking to preserve. Otro punto, Another point, el número 4, es una, that is- una razón más por la cual debemos estudiar la Biblia, and this is the fourth reason why I believe we should study the Bible, es por la falta del conocimiento de la voluntad de Dios y de su persona, su carácter y sus atributos. that is the lack of knowledge of God's will, the lack of knowledge of His person, His character, and His attributes. Este punto es muy interesante. This is a very interesting point. ¿Saben por qué? Do you know why? Porque nosotros podemos formarnos un Dios. Because we can make a God. Podemos tener o haber construido la imagen de un Dios. We can construct or build the image of a God, Y que ese Dios and that God no sea el mismo de la Biblia. is not the same as the God of the Scriptures. Podemos construir ese Dios de acuerdo a mi denominación, We can build that God according to my denomination, a mi educación familiar to my family education, o a mi imaginación. or even my own imagination. Ninguno de los tres es tan seguro como lo que la Biblia enseña del Dios verdadero. And any who fall in any of these three categories, it is not sure of who is the Bible that really teach the Scriptures. Mi denominación puede fallar My denomination can fail in that task, en la construcción del Dios verdadero. in that building or construction of the Puede, true God. puede construirme un Dios muy estricto, That denomination can build for me a very strict God, un Dios insaciable. a God that is never satisfied. Puede construir un Dios tipo Papá Noel, Also, it can bring a God that is like a Santa Claus, que está esperando a darnos cosas y darnos y darnos. which is waiting to give us and give us things. Y así muchos diferentes dioses podemos So construirnos. we can build all type of different gods. De ahí la importancia de poder conocer la persona de Dios, su carácter y sus atributos. And that's why it is so important to know who God is,
to know His character, and to know His attributes. Otra pregunta para nuestra audiencia, ¿no? And here comes another question for our audience. ¿Conoces los atributos de Dios? Do you know the attributes of God? ¿Estudiaste acerca de los atributos de Dios? Have you studied God's attributes? Cuando la Biblia dice que Dios es amor, ¿entiendes a qué se refiere la Biblia? When the Bible says that God is love, do you understand what the Bible is saying? Cuando la Biblia dice que Dios es misericordioso, When the Bible says that God is merciful, fiel, that He's faithful, justo, that He's just, puedes encontrar en la Biblia un estudio acerca de cuáles son los atributos de Dios. can you find in your Bible a study of those attributes of God? Al entender esos atributos, When we understand God's attributes, estamos conociendo a Dios. we are knowing God. Tu denominación puede tener un Dios. Your denomination can have a God. Tu familia en la que fuiste criado pudo haber construido un Dios. The family in which you grew up in may have a God. Tu imaginación pudo haber construido un Dios. Your imagination can build your own God. Y hay una posibilidad que no sea o no encaje con las características del Dios verdadero. And there is a possibility that God that has been created does not fit in the description that is given in the scriptures. Porque la Biblia enseña de que hay personas que se sorprendieron Because the Bible teaches that there are people who were amazed cuando pensaban que hacían la voluntad de Dios. when they thought that they were doing God's will. Predicamos en tu nombre, We are preaching in your name. sanamos en tu nombre. We heal in your name. Yo no los conozco. But the answer came, I knew you not. Puedes haber construido un Dios y estar engañado toda tu vida. Could it be that you can build your own God and be deceived your whole life? Se puede construir una organización, denominación, institución engañada. Could it be that we can build an institution, a denomination, a church, whatever it is, ¿Cuánto poder, under deception? cuánto poder tenían político, social, religioso los fariseos de la época de Jesús? How much political and religious and spiritual power did the Pharisees of Jesus' time have? Ellos estaban seguros de conocer a su Dios. The Pharisees were very sure that they knew God. Pero cuando vino su Dios hecho carne, But when God came in the flesh, no lo recibieron. they received him A los not. suyos vino He came to his own, y no lo recibieron. and they received him not. ¿Por qué? ¿Por cuál razón? What was the reason? Porque no lo conocieron. Because they didn't know him. ¿Saben cuál es uno de los grandes problemas de la sociedad y del cristianismo? Do you know what is one of the great problems in the society, in Christianism? Pensamos que lo poco que sabemos To believe that a little thing that we know es toda la verdad. is the whole truth. Tenemos temor a enfrentarnos a lo que sabemos. We are even afraid to confront what we know. Tenemos vergüenza, We even have shame, como Nicodemo. like Nicodemus. Toda su vida pensando y siguiendo algo que cuando se encuentra con el verdadero Mesías se dio cuenta que tenía que nacer de nuevo. His whole life, he thought that he was walking in the truth, he knew the truth, but when he met Jesus, he realized that he had to be born again. Eso nos da miedo. Well, we are afraid of that type of experience. Empezar de nuevo nos da miedo. To begin anew is something that makes us afraid. Pero Nicodemo, However, Nicodemus, con vergüenza, con miedo, with shame and with fear, se enfrentó a ese miedo he confronted that fear. y se dio cuenta que estuvo equivocado. And he realized that he was mistaken. ¿Nos puede estar pasando a nosotros? Could this be also happening to us? ¿Por qué somos tan dogmáticos algunas veces? Sometimes we are very dogmatic. ¿Por qué nos cerramos tanto a otras ideas algunas veces? Why sometimes we close ourselves to other ideas? Y es interesante que cada denominación ha colocado unas paredes como los lotes aquí en Santa Cruz, ¿no?
And it's something interesting because each denomination has built their own walls, like lots that they divide by walls. Yo tengo la verdad absoluta. I have the absolute truth. No, yo tengo la verdad No, absoluta. I am the one that have the absolute No, truth. no, no. Yo tengo la No, verdad. I have the truth. Todas tienen la verdad. All say that they have truth. Todas son la iglesia verdadera. All of them are the true church. Y viven divididos. And they live divided. Y es por la falta del conocimiento de Dios. And that is because of the lack of knowledge of who God is. No tengas miedo a cuestionar lo que tú crees. Don't be afraid of even question what you think that you know or believe. No tengas miedo. Don't be afraid. Ve humildemente a la Biblia. Go humbly to the scriptures Conoce a Dios. and know God. Porque hay una promesa tan hermosa en la Biblia que dice que el que toca, And there is such a beautiful promise in the Bible. They said that the one who knocks, se le abre. it shall be open to Al que him. llama, The one who calls, se lo atiende, ¿no? that person is going to receive an audience. Qué hermoso que es Dios, How beautiful God is. dispuesto a atender a una criatura insignificante llamada ser humano. Willing to listen to a insignificant creature like a human being. Entonces yo los animo So I encourage you a que cuestionen lo que ustedes creen. to think, to question what you think that you believe. Es bueno cuestionarse. It is good to do so, Pensamiento crítico. to have a critical thinking. Número 5, Number 5. porque muy pronto enfrentaremos diferentes desafíos. Well, the other reason is because very soon we will confront many challenges. Necesitamos We- entender principios de la Biblia We must understand biblical principles porque se vienen momentos difíciles. because very difficult times are coming ahead. Muchas veces pensamos que ya tenemos el cronograma profético detalladito y No. que nada se va a salir del plan. Many of us believe we have already our prophetic chronology. Esto va a ser So así. this is going to happen like this. Nothing is going to go outside of what it is Va a planned. pasar así This is going to Después happen esto, this way, then después this, esto, then y this, listo. and ready. ¿Ustedes se acuerdan cuando sucedió algo en este mundo llamado yo le digo la pandemia? Do you remember when something happened in the world? I call it the pandemic. Nadie esperaba eso, No one expected that, ni nadie supo cómo enfrentarla. and no one knew how to confront it. Y no fue tan fuerte como otros momentos de la historia de la humanidad. And this event was not perhaps as bad as other time or other events in humanity. Y vienen cosas peores. And worse things are coming. Yo quiero mostrarles esto. I would like to share with you Es this. de una revista de noticias digital adventista This is a Seventh-day Adventist digital magazine, del 15 de agosto del 2005. and it is written in August 15, Y 2005. es una disculpa pública. And this is an open apology. ¿Saben de qué trata esta disculpa? Do you know why the church did this open apology? Les voy a leer un párrafo cortito, así bien cortito para no tardar mucho tiempo. Well, Pueden buscar la nota. I will. You can actually check the site. I will just only read a few lines because of time. Bajo la presión de varios decretos raciales, Under the pressure of several racial decrees, algunas congregaciones adventistas expulsaron a miembros de descendencia judía. some as Adventist congregations dismembered members of Jewish descent. Uno de ellos, One of them, Max Israel Punk, Max Israel Punk, fue llevado a 2 campos de concentración por los nazis y sobrevivió. he was taken to 2 concentration camps by the Nazis, and he survived. Y lo interesante es que sobrevive y regresa a la iglesia que lo entregó. And something interesting is that he survived and he went back to the same church
that delivered him to the Nazis. El caso de la Alemania nazi Now, this case of Nazi Germany, es un objeto de estudio. this has been an object of study. Los sociólogos se rompen la cabeza qué pasó ahí. And sociologists they are killing themselves trying to understand what happened in this situation. ¿Por qué la gente se dio a esa persona, a ese movimiento? Why people gave way to this kind of movement? Why they gave way to this kind of leader? Al punto que aún en las iglesias cristianas desfraternicen a los judíos. To the point that even among the Christian churches, they disfellowshipped Jewish members. Por eso necesitamos estudiar la palabra. Well, that's why we need to study the Word. Les quiero decir algo. And I want to tell you something. Cuando los años vengan a mí y sea viejito, Well, when time passes by and I'm get to be an old man, no quiero tener esta culpa I don't want to bear that kind of guilt on my de haber shoulders. estado en el lado equivocado de la historia. To be in the wrong side of history. En la pandemia hubo muchos cristianos Within the pandemic, there were many Christians que estuvieron del lado equivocado de la historia. who were in the wrong side of Hay history. evidencias, And there are evidences, noticias there are news de que sí lo estuvieron. that they were on the wrong side. En la Alemania nazi hay evidencias In Nazi Germany, there were evidences de cristianos of Christians que apoyaron al That- movimiento nazi. supported the Nazi movement. ¿Estamos libres nosotros de caer en engaños así? Now, are we free of falling from these kind of deceptions? En nuestra Latinoamérica, What about Latin America? muchos cristianos, There were many Christians por mantenerse neutros, because they decided to keep a neutral position, por no meterse en problemas because they didn't want to be in any problem, o no tener un discurso que esté en contra de las grandes masas, or because they didn't want to have a message against the masses. ha colocado a gobernantes populistas They have supported populist que han, leaders que han hecho mucho daño a la sociedad. that who have been of a very bad impact to society. ¿Por qué? Why? Porque muchos no encuentran principios bíblicos Because there are many of those Christians who don't find biblical principles para esos ámbitos de la vida. for these kind of situations in life. Lo que está sucediendo con el movimiento woke, What is taking place right now with the woke movement? cristianos que digan, no, eso a mí no me interesa. Christians that say, no, that's not my business. Cristianos que se encierran en cuatro paredes. Christians that are enclosing themselves in four walls. No, yo voy a ser apolítico. No, I am apolitical. Y dejando que gobernantes And we allow governments lleven adelante to carry on leyes en contra de la misma humanidad laws against humanity y contra Dios. and against God. Y Calvino decía, And Calvin, he said, cuando alguien se acerca a mí, when someone comes to mi me, perro ladra. my dog barks. ¿Se entendió, hermanos? Can we understand? Si a mi rey So, if to my king, se lo insulta, if my king is being insulted, no me voy a callar. I am not going to keep quiet. En cualquier ámbito de la sociedad. In any sphere of society. Ahora, la pregunta es, ¿por qué no lo hacemos? Now the question comes, why we don't read the Bible? Vamos a recapitular. Hemos visto que una señal de un cristiano es que lee la Biblia. So let's make a quick summary. We have seen that a sign of a true Christian is that a Christian reads the scriptures. Que la escritura es indispensable para el cristiano. We understand also that the scriptures is basic, is fundamental for a Christian. ¿Por qué no lo hacemos? Now, why we don't read the Bible? Vamos con el primer mito.
Let's go to the first myth. La Biblia es tan difícil de entender que solo los teólogos con mucho conocimiento y preparación técnica pueden manejar las escrituras. First myth. No, the Bible is so difficult to understand that it is only for theologians with a lot of knowledge and technical preparation. They are they who can deal with the scriptures. Y muchos decimos, cada vez que leo no entiendo nada. And many of us say, every time that I read, I don't understand. En este mito, Well, this myth era una parte de la contrarreforma, atacaba a los reformadores con esto. Well, let me tell you that the Counter-Reformation used to attack the reformers with this same argument. Ellos decían, ¿cómo le vas a dar este libro escrito en el lenguaje angelical, decían que era el latín, a gente vulgar? The priests, they used to say, how you're going to give this book written in angelic tongue, referring to the Latin, to the common people. Y reformadores, And the como reformers, Lutero, like Luther, como Tyndale, like Tyndale, colocaron en su mente de que desde el príncipe hasta el hombre que tiene el arado tengan un ejemplar de la Biblia. they believed that everyone should have a book, a Bible for their own self, from the prince to the man that is in the plow field. Porque ellos entendían que sí podían entenderla cualquier persona. Because they believed that anyone could understand the scriptures. El mito 2 es que la Biblia es aburrida. Myth number 2, the Bible is boring. Estoy seguro que más de uno se durmió en la genealogía, ¿no? And I'm sure that perhaps there are people who fall asleep reading the genealogies. O empieza el primero de enero de cada año y nos proponemos mi año bíblico, voy a leer y llegamos hasta la genealogía nomás. And then January 1st, we say, yes, this is the year. I'm going to make my Bible year. I'm going to read it. And then we reach the genealogy and we stop. Ahora, esta parte es muy interesante. And this is a very interesting. Uno de los grandes problemas, ustedes sabían que es el teléfono, One of the great problems that we have is the phone. y es que the cell phone. estamos adecuando a nuestra mente a algo que no sea aburrido. And we are trying to, we are fixing our minds in things that are not boring. Cuando tenemos un teléfono y entramos a una red social, So when we take our phones, we enter and start queremos que los videos sean cortos, to browse social media, we realize that there they have very short videos, rápidos, fast y que me videos. muestren rápido lo que quiero saber. And I want the information quick. What I want to know, I want it quick. En marketing dicen que la gente antes decían que solo prestaban atención los primeros 10 segundos. In marketing, they thought that people pay attention the first 10 seconds. Y eso se ha reducido ahora a 3 segundos. But now, from 10 seconds, the time is been reduced to only 3 seconds. Los que editan videos And the video editors, saben que tienen 3 segundos para llamar la atención de las they personas. know that they only have 3 seconds to call the attention of people. Si no llama la atención en 3 segundos, And if we, in those 3 seconds, we Des- don't call the attention to people, la gente hace scroll. the people just scroll to the next video. Entonces, si mi mente me la han adecuado, So if I've been now accustomed, if I'm taking my mind now, para solo atender 3 segundos, and I'm programming my mind to be attentive for only 3 seconds, ¿cómo espero entretenerme o asombrarme leyendo la Biblia? how then I expect to be entertained or to be amazed when I read the Bible? ¿Ahora se dan cuenta? Do you understand? ¿Por qué te duermes cuando lees la Biblia y no te duermes cuando ves el teléfono? Why you don't fall asleep when you take the phone, ¿Alguien le ha pasado? but you fall asleep when you're reading the Bible? Sean sinceros. Be sincere. Have you Claro fallen que asleep? sí. Yeah, of course, I know. Con la Biblia estamos ahí, I know durmiendo. that with the scriptures where they're falling asleep. Pero el celular nos da a nuestro cerebro lo que quiere. But the cell phone, Descargas. is giving us what the brain wants.
Y eso es adictivo, por si And acaso. that is very addictive. Muy adictivo. Very addictive. Entonces la Biblia, cuando tú ves los personajes de la Biblia, las historias de la Biblia, los que leen la Biblia sabrán que no es aburrida. And those of us who read the Bible, you know that to read the Bible is not boring. Algunas When you veces- take a look at the characters and the stories that are there, Algunas veces es un novelón la Biblia. sometimes the Bible can be a big soap opera. Es increíble. Amazing. Algunas veces cuando leo con mis hijos tengo que no decir algunas cosas porque es apta para mayores de 18 años. And sometimes when I'm reading the Bible with my children, I have to avoid certain things because it's just for older people to El read. problema no está en la Biblia. So the problem is not the Bible. Vamos a ver dónde está el problema. Let's take a look to where the problem lies. En la Reforma Protestante, In the Protestant Reformation en el siglo XVI, in the 16th century, los reformadores declararon su entera confianza en lo que denominaron perspicuidad de la Escritura. La perspicuidad es la claridad, la lucidez que tiene la Biblia, que no es difícil, ¿no? the reformers, they understood or they based their principle in one idea, and that is the clarity and the understanding of the scriptures. Y que es lo suficientemente sencilla para que cualquier persona letrada la entienda. And they believed that anyone who could read can understand the Bible. Y hago un paréntesis aquí. And here I want to open a parenthesis or a bracket. La Biblia es el único libro The Bible is the only book que cuando lo lees, that when you read it, el autor se acerca. the author is near. Montesquieu dice que llegaba a su casa Montesquieu said that when he came home, sucio, porque en esa época cualquier trabajo se ensuciaban, dirty, because well, at the time when you work, you Yes. would reach home dirty. se bañaba, He said he used to take a bath, se cambiaba he changed his y clothes, se sentaba. and then he sat down Y abría un libro. and he opened a book. Y la gente le decía, ¿y por qué te bañas, te cambias para leer? And people would ask him, why do you take a bath? Why you change your clothes when you are going to read? Él decía, And he said, porque el muerto me va a visitar. because, well, the dead one is going to visit me. Era una palabra de respeto al autor del libro. And he said that like a kind of paying homage or respect Porque to cuando the le- author of the book. Porque cuando leía era como si esté hablando con el autor, ¿no? Because he believed that when you read the book, it's like when you're having a conversation with the author. Pero con los cristianos, ¿será que pasa eso? But could it be that Christians are following in the same? Podemos decir, a diferencia de Montesquieu, podemos decir, Well, Christians, not like Montesquieu, but Christians can say, el Dios vivo me visitará. the living God will visit me. Diferente, ¿no? That is very different. Entonces, la Biblia es clara, es lúcida. So the scriptures Solo are que, clear. solo que tenemos un problema. The only thing is that we have a problem. Es diferente leer a estudiar. It is very different to read than to study. Hay mucha diferencia. There is a lot of difference between these two. Leer es algo que puede hacerse pausadamente, To read is something that you can do in your own time, como pasatiempo, like a hobby, like a pastime. pero el estudio sugiere However, to study labor, suggests that there is work, trabajo serio serious work, y diligente. and diligent work. Ahora ya están viendo por dónde estamos yendo y por qué nos So- cuesta leer. Now you can understand why we have difficulties in reading the Bible. Uno de los grandes problemas que tenemos para estudiar la Biblia One of the great problems that we have to study the Bible es que somos negligentes. is that we are negligent. Karl Barth, Karl Barth, un teólogo suizo, he's a Sweden theologian. él decía algo He said something de que cuando la persona es regenerada por el Espíritu Santo,
when someone is regenerated by the Holy Spirit, nace en el reino de Dios como una nueva criatura, when that person is born into the kingdom of God as a new creature, hay tres aspectos en esta nueva criatura que no se van. there are three things in that person that they don't get away. Orgullo, The first one is pride. falta de honestidad The other one is lack of honesty. y pereza. And the other one, laziness. A ver, levanten la mano todos los cristianos que tengan problemas con esto, aparte de mí. Now, I want to see the hands of those who have problem with this issue, Claro, including myself. Of course, we all do. los que me conocen no me van a dejar mentir. Muchas veces no soy honesto. And those who know me, they know that I'm not telling lies. There are many times that I'm Orgullo, not pregúntenle a mi dishonest. esposa. About pride, okay, ask my wife. Pereza, Laziness, pregúntenle a mi jefe. ask my boss. Los cristianos lidiamos con esto. So Christians, yes, we battle with these things. ¿Ustedes conocen a cristianos orgullosos? Do you know any proud Christian? Si no, vayan a un espejo ahorita. Well, if you don't know anyone, go and run to the mirror. Y por eso Karl Barth hizo un estudio acerca de estos tres puntos. Son con los que más lucha el cristiano. And that's why this theologian, Karl Barth, did a study on this, because these are the issues that a Christian fight the most with. Y por eso nos cuesta ser estudiosos de la Biblia. And that's why it is hard for us to become studious of the Bible. Porque queremos que aprender las cosas viendo un YouTube. Because we want to learn just watching YouTube. Se aprende, no digamos que no. Well, yes, one can learn. I'm not going to say no. Pero ¿saben qué dice Spurgeon? But do you know what Spurgeon did? Spurgeon dice que cuando un manantial cae de una montaña, ¿no? Agua, Spurgeon said that when a waterfall is falling from the mountain, tú vas al río y tomas esa agua, well, you go to the river and you take and you drink from the water. pero tiene sedimento. But that water has sediments. Yo sé que va a costar más, I know that it's going to take pero si, more effort. pero si subes más al origen de ese manantial, But if you climb to actually the fountain of that waterfall, más pura será el agua. then the water will be pure. ¿Se entiende? Do you understand? El manantial. This is the fount. El tiempo nos agarró. Oh, the time is upon us. ¿Por qué debemos estudiar la Biblia? Why we should study the Bible? Vamos a resumirlo. Let's take a summary. Es nuestro deber. It is our duty. Deber. It's our duty. Si no lo hacemos, If we don't do it, somos cristianos negligentes. we are negligent Christians. John Bunyan dice John Bunyan said que había un personaje que era elástico, que era flexible. there was a character that was flexible. Le decían algo y él iba. When he heard something, oh, he went and did it. Le dolía algo, se cae, "Ay, yo me voy", se iba. Flexible. Anytime that he fell down and he hurt himself, he decided to abandon the mission. Y Pablo dice que hay cristianos que son llevados por todo viento de doctrina. And Paul also says that there are Christians that are tossed to and fro by every wind of doctrine. El tiempo se nos fue, mis hermanos. Voy a correr un poquito. So, because of time, I will rush here. Deuteronomio 6, 4 al 6. Vamos a leer esto que es Let's crucial. go to Deuteronomy 6, verses 4 through 9. Deuteronomio This 6, is 4 al 6 dice: let's read 4 to 6. Oye Israel, Jehová nuestro Dios, Jehová uno es. Hear, O Israel, the Lord our God is one Lord. Y amarás a Jehová tu Dios de todo tu corazón y de toda tu alma y con todas tus fuerzas. And thou shalt love the Lord thy God with all thine heart and with all thy soul and with all thy might. Y estas palabras que yo te mando hoy estarán sobre tu corazón. And these words which I command thee this day shall be in thy heart. Y las repetirás a tus hijos. And thou shalt teach them diligently unto thy children. Y hablarás de ellas estando en tu casa, And shalt talk of them when thou sittest in thy house, andando por el camino, and when thou walkest by the way,
y al acostarte y cuando te levantes. and when thou liest down, and when thou risest up. Una pregunta, ¿eso es un mandato? Now, is this a command? ¿Sí o no? Yes or no? Es un mandato. It is a command. Ahora pueden ver acá, es nuestro deber. Okay, it's our duty. ¿Te preocupas por venir bonito el sábado en la mañana? You take care of coming all put together on a Sabbath morning. Preocúpate también por este mandato. Well, be concerned also for this command. Segunda de Timoteo 3, 14 al 17 también habla de ello. Second Timothy 3, 14 and 17 also tell us about Que la it. palabra es útil para enseñar, para instruir, para redarguir. That the word of God, it is profitable for teaching, for exhorting. Y otros versículos dirán que es lámpara a mis pies tu palabra Another Bible verse says that is the lamp to our feet, y lumbrera mi camino. and it is a light unto our path. Traje dos citas And here we like to share with you de la two escritora, quotations de la escritora Elena G. White. from Ellen G. White. Dice, el Señor desea que estudiéis vuestras Biblias. The Lord desires for you to study your Bibles. Él no ha dado ninguna luz adicional para tomar el lugar de la Biblia. He has not given any additional light to take the place of the Word. Lo dice el autor. This is what the author says. This is what Ellen White says. Ahora, yo me he topado muchas veces que cuando se enseña sola escritura, Now, I have met many times when the Bible is being taught, when only the Bible is taught. algunos creen que ya no hay que leer ningún libro más. There are people who say, oh, then there's no need of reading any other book. No, sola escritura no trata de eso. No, scripture alone does not mean that you don't have to read other sources. Sola escritura trata de que el único libro con autoridad es la Biblia. But the scriptures alone, it means that it is only the Bible that is the authoritative book for the Christian. Puedes visitar otros libros, We can visit other books, pero vive en la Biblia. but live in the scriptures. Otra cita dice, se hace muy necesario volver al gran principio protestante. Ay, hay tanto escucho contra los protestantes y miren qué dice aquí. Se hace muy necesario volver al principio protestante, la Biblia, únicamente la Biblia como regla de fe y del deber. From the book, The Great Controversy, it says here, it is necessary to go back to the great Protestant principle. And here it is something to take, if worthy or not, because I've been hearing a lot against Protestantism. So it is necessary to go back to the great Protestant principle, the Bible and only the Bible as a rule of faith and practice. Regla del deber y fe. Is the only rule of duty and faith. La Biblia es su propia expositora. The Bible is its own expositor. La escritura debe ser comparada con la escritura. Scripture should be compared with the scripture. Y yo quiero hacer un paréntesis aquí. In here, I would like to open a parenthesis. Ustedes son miembros de iglesia, ¿cierto? All of you are church members, Una correct? pregunta. So a question. ¿Alguien les ha enseñado cómo estudiar su Biblia? Does anyone have taken the time to teach you Yo how to study the sé que les Bible? han regalado una cuando se bautizan, Yes, I know that you receive a Bible as a gift when you get baptized. pero ¿te enseñaron a estudiarla? But are you being taught how to study the Bible? Ese don es el que Pablo habla, maestros. Well, that is a gift given that the Apostle Paul says. He said that there are teachers. Y un principio fundamental para estudiar la Biblia es And a fundamental principle to study the scriptures is que la Biblia es su propia expositora. to understand that the Bible interprets itself. El error común que cometemos es cuando no entiendo la Biblia, The common error that we do is that, okay, if I don't understand the Bible, busco un comentarista bíblico. I run to a Bible commentary. Ah, eso era. Oh, that's it, that's it. El comentarista es un comentarista. The Bible commentator is just that. It's a commentator. No tiene la última palabra. He doesn't have the last word
on the issue. ¿Por qué? Porque como dice Elena White, la Right. Biblia es su propia expositora. Why? Because just as Ellen White says, the Bible is its own Y la interpreter. escritura debe ser comparada con la escritura. Scripture should be compared with Se ha de Scripture. comparar un pasaje con otro. You have to compare a passage with another one. Esa es una regla de interpretación bíblica para This entender. is a basic rule of biblical interpretation in order to understand. Ahí hay unos ejemplos, un básico ejemplo de cómo la Biblia se responde a ella misma. And here you can find some basic examples of how the Bible answers for itself, how they interpret itself. Para terminar, quiero mostrarles esto. And to end, I would like to show you this. En Estados Unidos surgieron una serie de movimientos religiosos In the United States, we saw the birth of different religious movements entre el año 1800 a 1900. between the years of between the 1800s and the 1900s. Uno de ellos fue este. And one of the movements was this one. La imagen que ilustra ahí es John Smith hablando con su ángel Moroni. And the image that you see there is Joseph Smith talking to the angel Moroni. Y esas enseñanzas que él recibe lo transmite en un libro llamado el Libro del Mormón. And the teachings that he said that he received from the angel, he then wrote it in the Book of Mormon, El cual es colocado a la par de la palabra. which is placed at the same status of the word of the Bible. Por otro lado, In other hand, esta es una imagen que ilustra this is an image that illustrates a una asamblea, an assembly, la asamblea de Westminster. the Westminster Assembly or Más de Confession. 100 teólogos Over 100 theologians literalmente exprimiendo lo que la Biblia enseña. literally trying to squeeze everything that the Bible teaches Para darnos un tesoro llamado la Confesión de Fe de Westminster. to give us a treasure called the Confession of Faith, the Westminster Confession of Faith. Que no es un libro dogmático, This is not a dogmatic book. más bien es una brújula What it is just like a compass, para que los cristianos no se extravíen. so that Christians may not deviate. No sé si este amigo sufría lo que dice Karl Barth, I don't know if this friend here, he suffered from what Karl Barth pereza de estudiar lo que muchos cristianos ya habían escrito laziness to study what was written by many Christians. y prefirió escuchar a un ángel. And he preferred to listen to an angel. Pablo nos advierte de algo. Well, Paul gave us a warning. Si un ángel viene y te predica otro evangelio, If an angel comes Sea and he ana- preaches another gospel, sea anatema. let him be accursed. Que Dios los bendiga. May God bless you. Los invito a que nos acompañen en oración. I invite you to join us in prayer. Gracias, Señor, le damos We give you thanks, dear Lord. y le pedimos humildad en nuestro corazón. And we ask for humility in our hearts. Quita la soberbia, Take from us El any orgullo. pride, el orgullo the pride, y enséñanos a ser humildes de corazón. and help us, teach us to be really humble in our heart Y aceptar tu palabra, Señor, and to accept your word como guía y brújula as a guide, as a compass en nuestro camino hacia la ciudad celestial. in our way to the heavenly city. Gracias, Jesucristo. Thank you, Jesus. Gracias. Thank you. En el nombre de Jesús. In the Amén. name of Jesus we pray. Amen.